Böyle bir kimse dünya kainatın kendisine nasıl Rabbinin ve yaratıcısının hitap ettiği şu sözlerle ona hitap ettiğini işitir. Ya eyyuhen nas, inne va'dallahi hak, فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Ey insanlar! Allah'ın verdiği söz gerçektir. Dünya hayatı sakın sizi aldatmasın. O aldatma ustası da Allah hakkında sizi kandırmasın.